Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ke a o dumedisa hohle mo sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng ka jeno ke la boraro bekeng kgwedi ena le matsatsi a 19 kgwedi ke ya November selemo ke 2025 re kena jwalo ka hare ho lenaneo la parlamente ya setjhaba. Lenaneo lena ke le tlang ho wena la boraro la beke e nngwe le e nngwe mo maparamente a metse e fapakaneng a kenang moyeng le ho hlahlella maparamente a naha hodima ntlha e tlabe e hlophilwe jwalo ke lehakwe la ditaba. Lenaneo lena le hlophisetswa kgaso ke lehakwe la ditaba, mme ka jeno mohlomphehi motsamaisi wa dipuisano ke Serame Tau, wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika ka hare ho parlamente ena ya setjhaba. Skebe wa sutha re tlotla ro fataba eo re tlotla re etsetsetha nna le wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Empa pele ho moo beng ka puseletso mosweu wa hale Thena Nasareta ba molate semphetenyane hodima difemeng ha Mmakatleho Ntebele o bonahala a ena le bothata ba hloho, o tsamaya a pepile ngwana e monyenyane haholo. Ba habo puseletso mosweu wa hale Thena Nasareta ba molate semphetenyane hodima difemeng ha Mmakatleho Ntebele o bonahala a ena le bothata ba hloho, mme o tsamaya pepile ngwana e monyenyane haholo, wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Mamedi e reketswe le mona fela re tseba ho tla kena tabeng ya rona ka hare ho parlamente ya setjhaba ka jeno. Ha sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tjhelete, jwale ke fumane mono Bomme le bontate, ke kopa ho etsa phetho ena hore dithekiso tsa rona di qhelelletse ho nyoloha. Ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele. Matthias, setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka Putsalatso ya Afrika se thabile. Hey, Ntshai, ke lebetse ke PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng. Ke kopa o sa jwalo mme Mampo. Ipapise le Moafrika FM, molaetsa wa hao o anele Lesotho. Re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe. Moafrika FM, Nkokonono ya kgaso. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika re na le moeti ka jeno ka hare ho parlamente ya setjhaba, mme ke mohlomphehi Mampho Ramhapi, wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Re tlotla re qoqa ka ho ke moahi wa mane hleweng ha Mosamo Leribe o re leqeba la ho utswetswa diphoofolo le hana ho fola, empa le tshelwa letswai ke mmuso o bonahalang o sa ikemisetsa ho ba thusa ho dilata ka Afrika Borwa. Mme o ile kae jwale momamedi wa Putsalatso ya Afrika? Hoja ke ne ke se ke motshwere mo re ke re hatele pele le yena wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Re ke re utlwe taba kgolo ke diphoofolo tsa Basotho. O tla hopola hore taba ena re ile ra bua ka yona maobane, mme e se taba eo re e simollang re ile ra e simolla ka mane ka bothabothe. Mme Mampo, e re roa moele le wena Putsalatsong lenanong la parlamente ya setjhaba ka jeno. Ha re ke re qala ditaba tsa rona fela ka hore ke re utlwa hore na dikgomo tse tsa hao di ile tsa utsuwaneng. Mme Mampo, ha re utlwane o kore ke qale wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Ebe ha re utlwane keng le Mme Mampo hoseng hwa Laboraro. Ebe maqhubu jwale a se a re sukudisa molato, wena ebe maqhubu a re sukudisa molato. Mme Mampo, ke a utlwa jwale. Ha re ke re qale mona diphoofolo tsa hao di ile tsa utsuwaneng. Ka mora hore di utsuwe le di fumane ka mora matsatsi a makae?
o ene se ka ba kgwedi jwale di ile tsa utsuwa ntate ha di ne di utswa di le kae ye di dinne le fumane di ntse di le nne jwalo ntate o fumana e tse pedi tse pedi tsona ho ile wa etsala jwang ka tsona tse pedi ntate re fumana diphoofolo tsa ona ho yena ho di rekisitse le di fumana ho kae tsena ka le polasing ke ya Mosotho kapa ke Lebohu o le di fumana Senekal polasing jwale a ro di rekisitse ntate o ile a fana ka hlaloso ya hore na di fihlile jwang ho yena ntate o itse o di rekile a re o di reka ho Mosotho kapa a re o di rekile ho kae fantasy o di rekile ho Mosotho mme Mosotho eo ya ileng a ro di rekile ho yena o ile a le hlalosa a mo bolela ntate o fumana bitso a hae la fumana e le Mosotho eo le mo tsebang kapa ene le mabitso a le qalang ho a utlwa mabitso a fane ke fane ke tsebang ke a hae suka di fetane empa lebitso ha ke le tsebe o tswalwa ka mane ka dikgetlane ntate jwale o so phela mona ha Mosamo ntate ha o se o batla he o khutla kwana Senekal o ile wa ka ba khutlela ka eno ka kwa moholo wa ka wa ilo batla hore ke fuwa lebitso ke lena mme fane ena ke a utlwa hore ke ya ka mona mme na o kila ka tswa o batla hore na ke motho eo le tsebanang ntate ke la ka batla lo mo kansela wa dikgetlane a bolela ile ha le motho a sa mo tsebeng empa ke nna ka tsela pele o batla o fihletse ke ba kutlwa motho eo ka go sa phela ho la Afrika Borwa mane location empa ke Mosotho wa hona dikgetlane mona fela ha ho lela Lesotho o nkile passport ka mabitso a hore o dula dikgetlane Lesotho oho bukana ya ho eta e hlaha e re ke moahi wa dikgetlane Lesotho ntate empa hantle o phela ka nqane locationeng ntate ha re ke re tle diphoofolong tsena tsa hao o na le borule le ile la le hlalosetsa hore na o di rekile ka bokae se mo ke nna ha ka ba hlalosa le hore na ena o di rekisitse bokae ntate ha hlalosa ho ha tse pedi tse o le di fumana o itse tsona o ne a ntse a le morerong wa o di rekisa kapa o ine le o bana a so fumane moreki teng ke se tshehadi o bolela o se tshehadi ha di rekisi dingwe tsa mane pele o rekisa tse tona o rekisa tse tona bjale tsena tse pedi tse rekisitsweng e ne di le tona o bjale tsena o ya di boloke ha le se le hlaha jwale le ditokomane le bolela hore ke tsa lona diphoofolo tsena le ile la reng le boruleng re ile ya le maponesa a Lesotho ya ha re fihla ya la ka Afrika Borwa ya ha re fihla ba re bolela hore re late diphoofolo tsa rona pele ho la bohlano ke ne ke ile le la bobedi bekeng ya ka ka la bona mantsibuya ha ke botsa seponesa sa hae so hore na re ntse re tswela pele ka leeto ya ba o ke ne ke sa thola ha le founu ke tla tholahala ho ke tla ho tla bua le nna hosane ya ka la hosane ho se ha se ke batla ho tswa hore na re santsane re tswela pele ho lata diphoofolo tsa rona ya ba o ke diphoofolo ha di sa latuwa ho ba jwale mmuso o re nke ke tsa kena ba le dina di siki ya tlhako le molomo o so na le lefule khomella tlhako le molomo ntate ya ba o etsa ba ya ka mo ga ho mono ya ba re butse ntse ke metse mmuso go fihleletse se ba re bua ga le ba diphoofolo a mmuso le bona ba sa e tsware mono go utlwisisa hore la be se le ipua le beng ba diphoofolo le ba ka yathi se ba ngata ntate itse bona ga ka ka palo le masaka a fapakaneng ntate go go a bothata wa fihla kolonyana ntate ya ba ha le se le ipuile ya ba re bitso a ke ntate kwa
seponesa hlotse a re he o go hlalosetsa gona o ntsa tsamaya jwang tabeng tsa rona ya ha re fihla ntate a re hlalosetsa gore o lekile ka hohle ka mokgwa a ka kgona go go thusa diphoofolo tsa rona di kgutle o hlotse kempe re hlalosetsa gona re ka etsa jwang gona re bene ba diphoofolo tsa rona di kgutle taba re kgetha ho ya temong Maseru letoneng la temo ha re ka ba ga mfumana re la fumana PS ya hae mongodi ya moholo le ngaka ya diphoofolo ya ba re bua le bona ka ba go botsa go ntsetsiwa le saka la go diphoofolo tsa rona tsa di quarantine o tla di ba sebakeng se kgetheileng ha o di sa boemo ba lefuleno nda ke neng a ke re diphoofolo tsena di utswe ka kgwedi di utswe ka o ka sete a ke re nda jwale la di fumana hona kgweding yona eo ke di fumane ka kgwedi ya bo ka September la tla hona Maseru ka yona September eo ke tlile Maseru ka October nda e se le November jwale le yona e se ha ba o fela nda mme ha re se re le Maseru ya ba re kopa o bontsha lesaka le la lo thomong le ntse le lokisa ha re fihla tsa ke mfumana o sena motho ho hang fela ho itse tona le ile mo le ba sebetsi ba lo sebetsa go bona go lesaka la le tsene diphoofolo tsa rona di tla ka go naga ha khutlela ho ngaka ya diphoofolo a ne ga go betsitse hore go ntse o lokisa taba ona lesaka le lokisa jwang ya ba hore o tla go betsa o tla mfounela o na itse dinomoro tsa ka ba ne ba itse dinomoro tsa ka le PS le mongodi ye moholo ntate go fitlhela se ka tsena go thola go kgoletlang go bona kore mohala ntate ha ile mona e se ka ba dikgwedi tse nne jwale le ntse le kutla tsela ena le ho ba le tshepo ya hore diphoofolo tsa lona di tla fihla o ka reng ntate a tsela tshepo mmuso nna ebile ke la ka ba tsa mahlong ga ke na tshepo go bona o no bua se o ipapisitse leng gobane ke bona ba ikile ga bobebe gobane tsa bona ke re diteng ga bona ba ja ba goga gona go kgone go ja ntse re tsamaya ka ditšhelete tse siko ga ba tla le diphoofolo tsa gona tse re sa di fumaneng tse siyo ya mme ntate hana nako ena yo o so di lata o no so o lefelletse mokgwa koloi e ilo di lata kapa o no so e lefelle ke ne ke se le felle mpa koloi e le ya ngwaneso go ne ke tlo lefella ke trailer o no tlo e lefella bokae ke la ka kwa ka wa ka go ke sekete le buru lena jwalo ka ha le hlalositse hore diphoofolo tsena o di rekile lona ona tlo le lokollela tsona fela kapa le lona ba le ne se le lokela ho a di reka matsatsing ao a mane a pedi o na itse go lokollela tsona fela mpa itse ka morago mono a ba ke mona maseng a re kgetlana re mo patale go rona tsa re sebetse diphoofolo tsa rona le mo lefe re sa le ntse lefa o itse le mo jalo re le mo lefe bokae dikete tsa thao go mo ka nngwe e le hore wena tsa hao dipedi o lokela ho ema o no tshwere dikete tse tsheletseng ntate pele o Moqebelo ka mora Moqebelo ya nyoloha ka nako eno ha le ne le buisana ke ka la bobedi le buile la bobedi la beke yona e kapa ke la bobedi la beke yona ena ke hare ho rona re ne re ile ka la bobedi hape ke mona maitseng ho rona re patale dikete tse tharo pele re sebedisa lentswe lefa re lefe dikete tse tharo pele ho letsatsi la Moqebelo wena o ne re yang re ho lebile re sa patala re tlo patala sekete hape ka hodima kete tse tharo kgomo ka nngwe lefa hle mme Mampholo wena re tlo lefa sekete hape ka hodima kete tse tharo hona o bolela hore ha la botshelela lena le re yang re le lebile le ka feta kgomo ka nngwe o so lokela o e lefelle dikete tse 4 ntate momamedi a ka lakatsa o tseba hore na tšhelete ye le ne le na le yona
ha mmuso o ka lokisa sebaka sa rona diphoofolo di tla kwallwa kae kapa le yona e ntse e le bothata bothata ke tšhelete ntate ha ebe ke tlo patala kgomo sa ka se utswileng ke di patalla go di ke ha o di lefa ha ebe ke tlo lefa dikgomo tsa ka tse utswileng ke di lefa go di ke ha botsona ke se maikemisetso ya ka gore di mo hata de thao ke a ingwelwa ntate ke nako ya temo ena ke tshwanetse be ke a lema ke lema jwang dikgomo di disiko ke tlameha go tla batla gona ke lema jwang ke batla batho ba nthusa gore ke leme ke tlo ba patala o tlo ba lefa ntate re ingotse ke tšhelete ntate ya go dikgomo di tle gae ke bona bothata ba gona o na sa itse a ka le lokollela tsona le ha sebaka sa mo di ka kwalwang teng ka lebaka la lefule le qhommeng Afrika Borwa le sebaka sentse se solokeng ena na dumetse a ka lo go kollela tsona ga sa di bona gona ge di boloka kae go la Afrika Borwa ona le dikollela tsona be lona le shebe mo le ka le mo di ka di bolokang teng ho no so na le sebaka seo le se fumaneng nna ke ntse ke bua le batho ba heso mara ba na le meteo ka Afrika Borwa ntate taba yena ntle le hore jwale e o sitisa hore o ye masimong le hore jwale e o qetile ka tjhelete ho jwang ka hare ho lelapa go boima ntate go boima ebile ga ke na bophelo ke taba diphoofolo tsa ka a se ba hanetse di nyametse ke sa tsebe gona di kae le le betere ke ga go bele ke sekile ka di bona gona di go kae ke bona ka empa ke tse bothata bo tshabeang bophelong ba ka ntate o ka reng ha o phethela mme Mambo ntate ke phethela ke ne ke kopa fela go mmuso go thusa go diphoofolo tsa gona di tle ka go naga nna di ka tsa dula mo ga iponela gona re di etsa jwang ga re fixek di lokoloe go tate Thabo gobane te Thabo o sa etsa kgwebo ka phoofolo tsa rona o mona mo di leng teng monga polasi ke ntate Thabo ntate boholo ba tsona tse o shebile le tsa ba o ntse o tsamaisana tsela e le bona ha ona tse senditswetse kapa ha ona tse haufinyane le ho tswala ka di haufinyana le ho tswala diteng mme hona o bolela hore ha di ka tswalla ho yena o tla tswa itshwaela manemane ao o na tsholo bana o tsholo bana la hla o bolella hore ke itshwaela tsona o ya ga di ka tswalla yona go itshwaela ntate mme utlwa ka ona taba e re e sileng ntate ha ba taba e re sileng fela re kopela mohau mmuso kapo go batho ba ka bang le kgahlela go ba go thusa gore diphoofolo tsa gona di kgutle ntate mme re lebetse ho buisana le wena taba tsena le ha di bodutu ha kana ke a utlwa hore o imetswe ntate re tlanne re hokahane le wena mme mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika re la ka ditaba le sa letetse karabo ho lekala la temo ho utlwa hore na ebe sebaka se hakae mme ho ya ka ditaba tse ileng tsa hlaka mane ka lekgotleng la setjhaba ho ne ho lebelletse hore ebe ka la pele la beke ena ho bile le puo ka letona la temo hore na ebe diphoofolo tsena tsa Basotho tse Afrika Borwa mona mo utlwang hore jwale wa utlwa hore a kere dintse di renta wena mo mamedi wa Afrika ke hore na ebe mmuso o se o hopotse hore o thusetsa jwang kapa diphoofolo tseo tsa Basotho sebaka seo di tla kwallwa ho sona na se hakae ele ha ba kgethwa kapa ba maparamente ka fapakana ba ile ba nna ba ema ka ntlha ya tsamaiso ka nako e telele hore he la mmuso le etsa jwang empa ha o so be le polelo wena mo mamedi empa he ba re sepisitse hore ba sa re fupuletsa he ba o re hokahanang le bona ka mo ka lekaleng hore na ebe ditaba tsena le saka leo le hakae Maafrika khotso o khawile mo mamedi wa mo Afrika
re tla utlwa taba ke yona ene wena mmamedi wa Putsalatso ya Maafrika jwalo ka moparlamente wa metse ka ho fapakana ha re ke re utlwe hore na ebe wena o ka reng ho diba ditaba tsena kgotso wena sengane ke moparlamente mona ya takala diping wa selomong ha Modiakishane le Ntlholohetsane ha Tsorobanyane ke mokgotlong mona ya mhlomphei ke kgotsa Mojebe hlomphei moshweshwe o ko utlwe lehlohonolo la founu lena la Lebohile ntate le lehlohonolo founu eo founu eo le lehlohonolo lena le ha e sale hobane ntate dikgomo tsena tsa Basotho bana di tena di ba ho yena mono ka baka la bohloko bona ba hae le go betse Afrika Borwa phoofolo ha o e rekisa e hlaha Lesotho e lokela hore e be na le lengolo la ngaka la Lesotho mona le tlapisitsweng le dibohong ke batho ba bitswang ka hore ke ba temo dibomo le border agric e lokela hore ho be ho ena le tokomane ya molekgethwa e bitswang SAD 500 ntle le yona ho lokela ho bona le seteketana sa tefo ya lekgetho se tswang ho yena molekgethwa ya bitswang SARS moo mme le buku lena ha lena ntho tseno ha eba o ka hopola le pele ba fumana dikgomo tsena ke ne ke bui Phuthalatsong mona taba se putseng katelana le mmuso wa Lesotho o sa itseng letho o sa re letho le ka sepolesa jwale ha re feta eo ntate Tau re kgutle re tle ka Lesotho ka moo ha eba ho na le motho ya kgopo ka ho fetisisa ke motho ya bitswang lekala la teng ka letona ka mongodi moholo ka mookamedi wa lefapha la diphoofolo le ka ngaka e kgolo ya diphoofolo ntate diphoofolo tsa Afrika Borwa majuru a Lesotho a ditswa di kena ka kgorwana tsa mane re le banna ba Lesotho mona ba lwantshang boshodu re thiba diphoofolo tseno makgulong mane di kopane le diphoofolo tsa Basotho di ebe di sa bewa sebakeng se kgethehileng e le ntho eno e bitswang quarantine ha di fihla sekete mono sepoleseng ha e sungela mokgotlong se ha ke tsebe bakeng tse ding di fihla di kena sekete mono di kopana le diphoofolo tsa Lesotho mona tse sekete mono ka mabaka a fapaneng tse ding di ebe di tswa maboelleng batho ba sitile ho di lefella di tswa mabeleng a batho di tla mono tse ding ebe le tsa bohloko di fihla di kopana mono ha di quarantine teng tsa Afrika Borwa hobane ka nako e nngwe di fumana di na le ntho tse tang kgwedi kapa kgwedi tse pedi di le ka hara mehlape ya Basotho jwale ntho tse mona ntate lebaka le etsang hore ngaka eo ka reta ntse ke na le wena ntate Moshweshwe wena Tau o ntse o le teng ntate Moshweshwe ya ntate le bua se le sa utlwane ya ntate ke na jwale lebaka le etsang hore ntate se etsa Basotho tse ileng ka boshodu ka mola ha di qeta ho lokollwa ha di qeta ho fumanwa ebe jwale ngaka ya hana le baokamedi ba yona ba bano ba bararo beke ba badileng kaofela ke baokamedi ba yona ngaka eno mme o bo tsebe hore ngaka eno ke yona e tlo re jalla lefu lena la tlhako le molomo ntate hobane o kwetse le diphoofolo tse rekwang Afrika Borwa di tla Lesotho jwale batho ba bang ha ba rekile ba itshedisetsa tsona nokeng ka mabalane ka moo ha ba re dumella jwalo ka ha e sale pele ba yena ngaka re laetswe hore ha re qeta ho reka diphoofolo di fuwe madi di a elaboratori Pretoria e fane ka sephetho
ka sephetho sa Pretoria re kgutle re tlo nka tumello ya ho tshedisa diphoofolo ho no ntse ho sebetsa hantle hobane Afrika Borwa ke naha e dutseng e na le lefu leno le kokobela fela ha le laotswe ha o ka phonyoha kae ya ba matsoho a dutla le ba teng jwale yena o etsa eka mohla e leng yena e le ngaka ho so fetile o sa tla ka melao ya hae naha ena e entswe ya Tadimorena Tau ke batho bana masedumoro jwale ba eteletse pele ke mekonteraka le ba ho bua makweng a mono jwale ho iketsetswa borata re sutlehile pusong ena ntate wa tseba ke a le bapere pedi umme mono ntate a o santsa utlwa ntate o tlo tseba hore o tlo tseba hore ntse re bokella disheleng re bodisa kgotla ngaka eno le mmuso ona wa hae re kgathetse baitse tate Thank mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika dumela Kgotso dumela Ntate mam o kae Kgotso Moparamenta o kae mo Itala ka ke nkgono Mathela ka Mosafane ntate ke mo parlamente Mtsirela Morena Tswanta Kalasane mme hai ke kena iteng tsa mme Tau wa tseba ke maobane ha o no bua ka taba tse di hoja le hoja maobane o no bua tsa mokgotlo ke kena iteng tsa mme hobane ke hotse ka phofolo Tau wa wana le thipa ya hao e nkuwe ke motho ka boikgethelo ba hae ha qeta ho nka ka boikgethelo ba hae o boetse o tlo kena ka hara ditshenyehelo hape wa tseba ko o jetse ke kgutlela ditabeng tsa ka tsa maobane tsa hore batho bana ba ntseng ba re Lesotho le kopanele Afrika Borwa ha ba iqapela ditaba tsena fela ke ka lebaka la mathata a bakelwang Basotho jwale ha o fihlela hore ena ya mme e bakwa ke batho ba fuweng matla o kgathala matla hore na lekala la temo ke hobaneng le keke la utlwa bohloko ha Basotho ba le tlokotsing ya thepa ya bona ntate ya ba nako yohle ho dula ho ntso ho phe mmuso ona ha wa tshwara ditaba hantle e le hore taba e se natefela batho ba bang ya hore puso ha ya tshwara ditaba hantle ntho ena o utlwa e le ntho e nyane ho batho ba hore ba lefang letsatsi le letsatsi ya hore ebe ba tsamaya ba lo pholosa thepa setjhaba ka nako eno Mosotho ke Mosotho ka phoofolo kapa jwale se tlo ba Mosotho le terekere ka nako eno tseba dibakeng tse ding tsona diterekere tse no ho fihla se ntho tse tla fihla o batho ba rona ka nnete nna ke bona ba fitlhetse hore kgathatsa matla Tau wa tseba ha o shebile hore sesole sena se dula se hirwa nako le nako tjhelete ya ho hira sesole e ba teng fela tjhelete e lefellang sesole hore se ema dibohong mona kapo dibakeng tseo diphoofolo tsa Basotho di tswang le teng tjhelete e jwalo ha e be teng go na le ntho tse ding tse kgathatsang matla wa tseba ke kgathetse matla a ke mhlomphe ipha Kalasane e ka nna ba leleme la hao le thelletse ha o re se dula se hirwa nako le nako kapa o no hlalosa mmo na e bena ke mthuse Tau a ke re o tla hopola hore a mokgatlo lona o keneng hona tse kwetlisong ho kile ha ka ha emiswa dilemonyana kapa o no hlalosa eng se ka tloha ha ke utlwa taba ya hao ntate ke ne ke le ka hore masole a dula a kena gore le haeba ho na ba le kgefu fela ha re bone phethoho ya bona madibohong mona mo diphoofolo di tswang le teng ha re bone hona le masole a beuwang moo ho tsebahalang diphoofolo mona di tswa le hona teng ke le ka ho tjhoba re ntate Tau hobane sesole sena ho thwe se sireletsa thepa le setjhaba sa yona fela jwale ha o bone se sireletsa thepa o bona se sireleditse setjhaba e seng thepa se sola ha siyo mona dibakeng tse tsebahalang hore
o utlwa ka ha e ne ba sesole sena sa rona ke utlwa ka se tlameha ho tshireletsa naha ena le thipa ya yona ka nnete tsena e ke le pale ya hobane dibaka tsena di a tsebahala jwale ke ka tsena batho ba sireleditseng naha ba itjhebisa kwana ha o bua tsona ditaba tsena ba re tjhelete jwalo ha e ke ka tsena batho ba tshwereng lekala lena la temo ha o ntse o bua diphoofolo tsa Basotho ke tsena di fella mapolasing jwale kgetlong lena o utlwa taba ena ya Tlhakole le Molomo e le yona eo batho ba ka ipatang ka yona o utlwa ke sa utlwa ke motho wa mofuta mangata thabelang o ipata ka tlhokotsi ya diphoofolo tsa batho ha e tlanebe ho etswa bonnete ba hore diphoofolo tsa Basotho di a tloha ka mane di tla ka Lesotho ke kena tabeng tsena tsa Ntate Matsale mona mahareng empa ha di tloha hona ka mane di sentse di na le mafuana tsona tse ntsa ka moo di fihla di kena ka ho tsena tsa Basotho e leng hore ntho ha e etsahala Lesotho mo ke yona e tlamehang hore ho bue ka yona kapo hore e ntshwele taba e mpe empa taba e tlamehang ho pholoswa batho e tlamehang ho pholosa batho wena Tautau ebe ke taba e tla thatikwa e potapotwe huwe kwana maho ha ua lesaka ntate ke nako e kae mme ke e nontsha bolelo o fihlile sebakeng se jalo ha fumana ntho e jalo ke nako e kae hela o thuhemetse terata ke a leboha he Mhlompe Iphakalazana o ko utlwile Mamedi wa Putsalatso ya Afrika e re ke rekise ke a khutla ayo ke mejala ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolella ona ho etsana eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ebe o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse kang tsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account ho bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. letsetsa Serametau nomorong ya 4 ha ho letho tharo robedi nne robedi re kgutlisa kgotso ya malapa re thusana ka moriana o tisang mesifa ya botona bomme le lona ha re a le lebala re kgutlisa boitshepo ba lona re letsetse o kgathatswa ke serame sa masapo diphio sesom o na le molebadi la batswadi rekelang bana ba lona di-memory boostara tloho le wena re o thuse re se re thusitse ba bangata Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ke a le bona hle ka mo ka ho marangrang a rona a Putsalatso ke a bona wena sebokwana ore ntho tsa naha ena di le sisitheho kaofela ha hona ntho e lokang hle ha borona ha se fela re fetuileng ba phaphathehi dinaheng tse ding le le ka yena ore au eno ya diphoofolo yona ke mathata ke a bona le wena le tabam ena ore a le bubuleno ke a le tseba ke mathata fela ke a bona hlelo ena le tsitsi ka mo khotso ke go zamile mo parliament mo la tagala kinta khotso Mhlompe Mshesha nda tikine kire mikala la taka ntle le ke le fumanele ntati ho re na nyewe ya le buleo ikene na hobane dikgomo tsena a di rekile jwalo ka ha bolela o di rekile ka thoko ho molao wa ka ha boka mme o ne a lokela ebe o kusitswe motho eno ha kusitswe e kebe ba dikgomo tsena di se di ile tsa ba matsong a sepolesa e se polasitelo ya hae eo di neng di le ho yona ka bohloko jwale lona bule tshwana morena Sakane mohlankana e mong wa Mkhomazana himbile Afrika Borwa mo ka Natal le monna e mong
wa bua mane gona ka Natal ba fumane dikgomo tsa bona gona moo watse mme ntse ba batisa tsona ka Lesotho ka mo ka morago ke fumane monyeletsi ona ke ba bitsa he ano go na le dikuku tse utswang Senegal ka tsolo se ba kgomo tsa lona ba di fumane ke be ke betswa ke bona e le maAforika Borwa ntate ntho a ne Mkhwanazi ya ntse a e bua ba re mapolesa ano a mono ha a batle letho ka bobedi ha a batle letho mapolesa a Senegal ka le bobedi fela jwale ha a utswetse Basotho fela o utswetsa le maAforika Borwa a ditshele ka diterakeng tsena tse kang tsena tse nkang bohobe le tse nkang nama ho na le teraka e jwalo e kgurumeditsweng tanore ke bohobe kapa ke nama ka mono kgathe ke dikgomo tsa boholo jwale ka nnete ntate Mpotlwana ha ka a tshile ntate a shine marukwe a yo re fumanela mmusong wa Dade Mshasha a formal complaint tletlebo ya molao go maAforika Borwa ka le bopilelo la Senegal le sepolesa sa Senegal tsela e tshwarang ditaba ka yona fela jwale ha ke tetela ntate kere ya se go ntate Matekane wane gona mo Bheka ke mo a isa la fa sa tloko tse pedi tsa dikuku e nngwe ke ene ke e fuile mo ya ka batho ba mo ya so re tsigele fela ha ke ta mona o itse go bitla ba pale ya maoba jwale o pa go ke tsigelo le ntate Mofosi ba pa go ke ga bana taba le phofolo tsa go e ba re so tla batho bana ba nna ke ya le wa morena tate Khotso dumela ya re nete mpagamente wa o kae malona wa hao lokela o fetole ke a utlwa hona jwale empa o di a o hlaella nna ke di a utlwa ke le ona o ke a bona wa ya le wandate ne ke re le bulleo gore hona ke masantsha tso ya hore ke le motho wa Lesotho o hana ha dikgomo tsa Basotho tsa ithumo na hore o sa ile di tlhatlho batse hona ho di ba mo ka re mo nna mo ka re mo sa le ba tsedi ba mo ntse tsena gore ba ya matse ke la rona mo ho sena le silo le buku le no ntate wa ka yona le nna ke le motho ke re le dileletse go ke sepolesa sa Afrika Borwa gobane a manta ke le silo ya di ka mo ka fu yo scroll alla mono a re le bulo ke thabo tsena ka di ka di go motsa rona mona le mapone sa ha tsetse di ha balla ntene mo tsona alla swa kwa bona di scroll la bota di lo o ke ka le batho ba Afrika Borwa le ditse fela bo madimare ke naha ya ona ya gore ke le motho a utsi o tse ha ke lata diphoofolo tsa ka yona a di utsitse ke le di lesele hai go ka na go mo ga di ya le ke ka de ke ga go bo thare go butsa ke me kwarti ke ba le ya le bona ke ba tsa o sia ma je fela le phutama ha gore buka ke tara tlo ya pele ka taba ke bo madimare ndate ba go gore mo go bua rona ba bo phelo ke le di phofolo hai go taba na itse bo go go tsa go na ba mo ka re mo tsena ka le go mo ka re mo ndate o tshwanetse go mo tsena mo go di ile o ile le mapone na Afrika Borwa se mo ile ya mo kgethile ke bo o di ile di khu jalo utlwa batho ba ne ba ile flow ya ka mo di go di dinga lo le le tsaba ene ya bolella mo go ya ha e se na mana sa ta fumana ke tile mo e sena na mane ai o di le le di go di Afrika Borwa mo o ba ne ke se boko se bo sa monna wa mo no ke di scrolling da ka le bo ntate Khotso dumela ba go ga yo pagamento ke na go mo tlhompe ikene
mohlomong tsona jwa dipuisano khona ka nnete nna ke a kopa ebile ke etsa mmuso wa eso ko rata go eng e ke mbele thuse mafutsana nahe ka monna a terela ngaka kale a bile nga ikgabang ka dintho tsa batho ko o utswa ntho tsa batho ga a qeta go ikgaba ka tsona go tloledisa batho le go ikgatela dintho tsa bona a utswa gobane ntate motho gona o rekile ntho ga ke ra le ntho a utswa ke leshodu le ene ga go utlwe na go tloa mo ka teng khone ga ke re thuseng ka moteng e re ya le bona mamedi wa putsalatso ya Afrika hle ke ha ke bea lenaneo lena la parlamente ya setšhaba khutlo e kgolo mona mo nna le wena re tsamaisaneng tsela ena ha mmoho mme ke dumela re tsamaile hantle haholo ke suthele jwalo ba Econet Telecom Lesotho ba tseba ho tswela pele ka mosebetsi wa bona ha ebe e tshweu